Прощавай, маестро! Сотні миколаївців 30 січня провели в останню путь багаторічного директора Російського академічного театру, депутата обласної ради Миколу Кравченка. Серце видатного актора та режисера перестало битися на 66-му році життя. В залі Роздраму, як завжди, немає вільних місць. На великій рідній для нього сцені Микола Антонович Кравченко. Сьогодні театр у жалобі. Його багаторічний керівник, актор та режисер, грає свою останню роль. Прийшов в театр молодим актером. И на протяжении 30 лет имя его и русский театр были неразделимы. Он был обаятельный, с большим чувством юмора, владел очень красивым певческим голосом. Лихо играл на баяне, на гитаре, и зритель полюбил его за это. Очень тяжела утра. Очень тяжела. Это был человек большого творческого ума. Это был настоящий театральный руководитель. Как вы знаете, в театре всегда может быть много за, много против. Да? Творческие люди всегда специфичны. Но Николай Антонович Кравченко умел руководить театром, и при нем театр был настоящим театром. Уся сцена у квітах, уся зала у сльозах. Заслуженого діяча мистецтв України Миколу Кравченко знав ледь не кожен миколаєвець. На його театральних виставах завжди був аншлаг, згадують глядачі. Я вважаю, що в театрі не було і вряд ли буде ще такий руководитель, тому що это нечто. То есть он смог поднять театр, в общем-то, из этих ужасных 90-х забытых. Это был мне кажется, это был мужчина с большой буквы. И, конечно, последний его спектакль «Дракон» – это было очень сильно. И, конечно, очень жаль, что такие люди уходят. Очень жаль. Микола Кравченко тричі обирався депутатом Миколаївської обласної ради. Багато років працював у комісії з питань культури. Колеги по депутатському корпусу кажуть, він завжди мав свою точку зору та ніколи не боявся її відстоювати. Без всякого преувеличення, він був совістю общества. Просто большая половина этого общества эту совість не слушали. Боролись с этой совістю. Делали все, чтобы эту совість уничтожить. И совесть не выдержала. Вот, конечно, мы его не забудем. Память о нем будет долго в наших сердцах и, наверное, всегда. Поэтому вечная ему память. Аби віддати данину пам'яті видатній людині, їхали навіть зі столиці. На прощання прибув народний депутат України Юрій Бойко. Микола Кравченко останнім часом підтримував саме ту політичну силу, одним з лідерів якої сьогодні є парламентар. Очолював громадську приймальну нардепа у Миколаєві. Опозиціонер каже, їх пов'язували дружні стосунки, адже Микола Антонович завжди міг дати слушну пораду і як досвідчений політичний діяч, і як щира людина. Да, це велика втрата для сім'ї. И для общества, для Николаева, для страны. Потому что Николай Антонович – это был такой моральный авторитет. Вот для него были принципы. Это было можно делать, это было хорошо. А это нельзя было делать, и он никогда своим принципам не изменял. Вот если говорят моральный авторитет, вот это говорят о нем. И я выразил соболезнования родным, близким. И всему Николаю, потому что для нас это всех большая потеря. Это неожиданная трагедия, неожиданная смерть. Никто не ожидал, он был бодр, он был энергичен, он всегда был с людьми. И я его видел последний раз месяц назад, вот планы строил. То есть он жил полнокровной жизнью. Дикая трагедия, большая потеря. Овації ще не стихають. В останню путь маестро стоячи проводжає уся зала. Колись Роздрам буде носити ім'я свого керівника, кажуть актори, аби вічна пам'ять про нього жила у серцях багатьох майбутніх поколінь.